Atjhe, mantwa jwale motho wa modimo wena e se ka jwale mona o tlile ka ntwa. Fela ke ntse ke le ka ho hlalosa hore ke ne ke swaswa ke re ebile ne mpa le taba hore fela ke o tshose moo. Nka se nke ditaba tse jwalo ha ba ke a di rwala ke di isa ho lefu. Jwale wena ke utlwa jwale o so batla ho kenya mosele ka hare ha e se ya baneng tjena. E se ya hampe haholo ka nnete. Bohloko ba ko o nahana hore wena o hlalefile ho feta batho bohle. Wena o nahana hore o tlhalentlhajana, ha hona motho a ka o emang ka pele ka bohlale. Ke sitwa ho utlwisisa hore na o teng motho a ka reng o tshosa motho ka ditaba tsa mofuta oo. E la o kena ka mokapola ka e nahana pele o e tshwela. Atjhe mantwa jwale motho wa modimo jwale o so batla hore jwale ke paqame bo ntsamaya hodimo. Ka nnete ntho e ke ithutileng ka wena ke hore wena ha o batle motho ya ka o hlokomedisang hore mona o etsa phoso ausi. Ene le ntho ena ya hore nako ena kaofela o nahane hore na le karabo ya ntho e nngwe le nngwe ha e sebetse ko o jwetse. Atjhe ha ke tsebe hona o batla hore jwale ke bue ka puo efeng hore o tlo utlwisise hobane jwale ka ha ke bua e kena ka mona e tswala ka mane. E le ntho e leng hore ha ya tlameha hore e be ba jwalo. Nkekebe ka o etsa ntho tse fatshe hakalo. Ha re se ke ra isa mona ausi hobane jwale le nna o tlo etsa jwale nna. Ele ha wena o no ntho tse ngata ho. Ke ne ke botsa hore na ebe nka le tlisetsa tee. Se ka tshwenya hle. Sentse ke tsamaye. Ke ne ke re se ka ba jwale o tlo re jo ngwetsi eno ya mona ya timana. Ngi